Na damdam u hinam o sopite ho? Pathen lungsetna jalin kei jong tahsa damsel in ka um in, kiseimo tah in hiti chun Kimi doltouna muna athah le ala le hiti hin ka um in, Lamka kilhung hi kiseimo kho nilha in, maicham sema chena ding toh ahilouleh thil dang dang tampi kiseimona hin ibom in, tulai ache achai in vang hin seipong kating. YouTube channel nei kahi jeh in ka vlog hoa konin jong ol ol in ipi abol ham ti chu nin he he nauvin atin. Sunin jong hitabang video kasem man pon, alou thei louvin net umlou lai kiti le Lamka sung office sung kihal lha in, hiche jeh a net an khao. Hiche sung chun ka birthday tarik 23 February chun kana mangin, hiche birthday kamanna a kala sahkhom nau ho jong chu chomcha kan vetsah in, chule sum le pai imu dan ho tin khat jong kan sem kit in, chong chu ina veuvin, abul a pat a phatah a eijui lou jong aum jeh in, sum chu ipi a namu a, ipi bolna ding nati ham tia comment hin jih jong kasim doh in. Chu jouse chu ka oimo pon, abul lang navet lou jeh uva chu, ipi ham, akimtoh a sum hung kimu dan ho hung kivetsah le, ipi di hitam, ipi ti dol a namu ham ti ho kan sei u ahin. Video hi ahithei le kan vlog ho hi alhung kei kei in ve un lang, aban le hiche ahi ti nahet chet phat u le comment hin pe thei leu chun pha ding ahin, akimvalai khat tabang in, ipi ham, ipi kiseina ham, ipi kibolna ham ti jong he nailouva comment namo jih jiu le, ipi ham, kei dingin jong ahah in, apat tah le message chu type a hilchet thei, comment ho chu hin hilchet chu la hah in. Hihin kiboi lheh jongle, neokhat chu kisei hen o tia chu video hi kan sem ahin. Hitia hi kana kihouto uva ti chu, Mitcho Elbai loi le pai khat le ni kinei ho toh kana kihou jiuvin, amahon jong frontline lama, ipi ham, duty po ho, eiveng ho, hinkho phala um ho, gollhang lunglen, pasal lunglen ho, amaho ding hi kagel khoh jiuvin, itehen lang kidam hen lang le kei jong kache ding ti ho ngan changa hi kium ahin. Keiho la kakalsong thei pouvin, hijeh chun hitabang charity concert ti dem khat bol ding, frontline lama dinga ti hi kana gel u ahin. Chutoh lhonin ka birthday hung nai le, birthday ni hi hile phante ti chu ahin. Anikho ni jong chun go ha juin ajuin. Go ju dinga um phat chun khat le ni in navoh hai uva pha hilou ham ti jong ahin sei un. Hijongle khatvei kiseisa chu pel thei hitalou ahi ti chun kei jong kana nom pon. Loi le pai ho toh ka birthday ni chun la kasa khom uvin. Keiho lunggel ngaito chu ahile, keihon frontline lama ding gelna la kasah u chu, chuchu ipi ham, frontline a um ho jouse chu pe jou hih uving kating, hup jou hih u jongleng, frontline khat meimei a kape jou diu hintin ipi hijongle, frontline min kapat uva hitabanga la kasah u chun, frontline a um ho, nam gollhang ho chun, village volunteer ho chun, ahiloule ipi ham, pasal hangsan ho chun eimu hen lang hile, Mitcho Elbai hon jong hichan gei hin apu nauvin gal a hin pan ala uve ti chu jao hen lang hile, amaho jong alulhuh got kom u, ahiloule ipi ham, athaset kom u jongle akitilkhouna diu ti chu kalungtup pen ahin, ahivangin hiche lungtup a chu kibol hijongle, ginchat lou pen sum tampi ti tangin a, aguju deh duh toh chubang aguju vangin 40,000 valpi akimun. Anikho nin sound system jong kila ahi jeh in, sound system man ahin chule, akham kham in, tui tah tah chu kinei hih jongle kisukhom ahi phat in, chapo neh thei po kadonna ho toh, chu chu kavetoh uvin, mopo thei chengin tiu te. Loi le pai ho toh sum kasim khom uvin, hiho jouse kabol to uvin. Hia chun, sum le pai avat hal them, podoh ti chu akilepi hijongle, kajinu in khamkham in sum le pai kiphal tah in ana podoh in. Chua kon chun keihon jong kamu uva kon sah thei thei kasa uvin, akisa lou jong um in, hijongle lhangpi khat chun kabol to uvin, kasuhtoh jou uvin sum chu kitup a 40,000 chu, hiche chu keima tah in, ipi ham, kakihetpi khat, mi lunglen tah khat um ahi jeh in, hiche pa chu pe a, bong kholsah ding ti hi kana lunggel u ahin. Hijeh chun sum chu ken kachoi in, amapa tah chun kaga kimuto in, kaga pen, hiche kaga pehna a chun ken jong kasei in, asum hi lhinglou ding ahi hijongle, nangin hin ven lang, alhing jep ding khat in nin holpeh in ti chu kasei a le ama hi sum kape ahin. Ale ama hin tu hin, tua hiche video hi tu kahin het ahin, tunia hi na, tarik 5 nia hi kahet ahin. Tuni hi hung lhung jou lou ding, tarik 6, jing Wednesday ni le khun hung lhung ding ahi ti chu asei ahin. Bong ahung lhun teng jongle, abong chu hin vetsah ing kating. Ipi, ilou apha ham ti jong chu achung thu kahin sei kit diu, bong ahung lhun teng le kihouna khat kanei kit diu hi nalai ahin. Bong hi hung lhung nailou. Chu bong chu hung lhun teng le lunggel ngaito chung kisei intin, channel nei kihi a chu, cha hi kan update jing ding ahin, na ngah jing un lang bong chu ilou hitam ti ho jong nan het diu ahin. Keiho hi kathao nom lheh ahin, bong mu kal kangah le leuvin. Bong iti hung lhung dam ipi ti dam ti chu loi le pai hon jong in dong jing uvin. Chuchu ahin, hung lhun teng le aban che ding ahi, chuchu kalungtup u. Lampam a KSO complex maiya Tuibong a kalasah nauva sum kamu chu bong chohna kanei diu, frontline lam kagavil diu ahi. Hiche chu katohgon u ahi chule, sum donation box kachoina pen u jong chu, hiche jeh chu ahi ti chu. Ahethem lou sopi u le nao khat le ni um a, comment a kamu jeh a chu kahin sei cheh ahin. Kei jong kalal lheh jengin tulai tah hi ipi kabol a ipi ti kaum ham ti jong hi nahet nom diu hin chong. Phat khat teng le nahet thotho diu hi kati bangin kei hi tulai sung hin kalal jong kalal in, ti hin kaum in. Boipi nasatah kanei hin. Hiche chu hi, bong kachoh diu hi kavangphat uva ahile, ana len ding ahin, kagel sang uva jong ana len maithei, ahilouleh ipi maithei, kisei theilou hijeh in, bong mel jong hi, keiho hin mu kal kangah le lou hin. Hijeh chun, video ho hi ban nei chan ve jiuvin lang, hiti hin abol e ti ho chu ina jui jing un. Ani khoni jong chu kagel a ahile nom kasa lheh jengin, kei kapen chan pha ahilouleh birthday nikho a, Mitcho Elbai ho toh la kasah khom a, amaho toh kakipa khom u ti mai tang kating na. Ahi chu, keihon kalunggel kalungtup u chu frontline lama dinga kati uva kalunggel kalungtup u chu chunia chu katonsun u diuva thanom tah keihon pan kala u ahi chun kakipah uvin. Hia chu, kipah khom a kati ahin. Mitcho Elbai ho toh kapen chan pha kamu nikho a, Mitcho Elbai ho toh kakipa khom uva, la kasah khom u chu nom kasa lheh jengin, chejong chu Pathen in mo eini koipeh pon, ga neitah in sum jong tampi eipen, ti tang kati na, eipeuvin, tua hi bana hi, frontline a hi, kalunga vang chu umsa khat hi um ahin, jongle hin seidoh naipong kating, bong ahung lhun a, hiti ding ahitai ti phat jongle nan het diu ahin. Ipi jongle, bong khat chohna a kanei u hi sum chu ti chu, na sumil hih uvin lang, jinga hung lhung ding ahitan, chejong chu, hiti ahi ti jong chu in mu kit nalai diu ahi. Kakipah e, video, isum mu dan u, sum hijat imu uve ti khat, jani khat venia kahin hetlut khat chu mi khat ania lungdong um a. Ipi ti, ipi a nahol uva, ipi a namu uva, ipi a man ding nati u ham ti ho in dong jong um a video hi kahin sem ahin, chi, eivetpi ho jouse chunga kipa thu kasei in mabana jong, nei hin jui jing nalai uvin ti toh hin neokhat, tipna kahin nei u hihen lang chule damsel a kimuto kah lai seuvin nabonchauvin sun tin chibai le jan tin mangpha.